Нарӑс уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Шупашкарта троллейбуссен ҫӗнӗ маршручӗсем уҫӑлӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗнче иртнӗ ларура пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсем ҫул ҫӳрекенсемшӗн чылай меллӗрех пулӗҫ. Вунтӑваттӑмӗш, вунулттӑмӗш тата тӑххӑрмӗш троллейбуссене мӗнлерех улшӑнусем кӗтеҫҫӗ? Тӗп хулара пурӑнакансемпе Шупашкар хӑнисем кун пирки мӗн шутлаҫҫӗ? Тӗплӗнрех Татьяна Раевская сюжетӗнчен пӗлме пултаратӑр. Шупашкарта кунсерен 200 яхӑн троллейбус пин-пин ҫынна кирлӗ вырӑна ҫитерет. Паянхи пек ҫил-тӑман ахӑрать е шалкӑм ҫумӑр ҫӑвать. Кирек епле ҫанталӑкра та кам ӗҫе, кам вӗренме, ҫапла вара 50 ҫул ытла. Паллах, пурнӑҫ пӗр вырӑнта тӑмасть. Троллейбус управленийӗ те ҫул ҫинче тӗл пулакан йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе малалла аталанать, ҫӗнӗ маршрутсем йӗркелет. Тӑххӑрмӗш троллейбус тӗслӗхрен Шупашкарти кӳлемӗше анса ҫаврӑнма пӑрахать, Гагарин урамӗпе ҫӳреме тытӑнать вӑл. Вунтӑваттӑмӗш тата вунулттӑмӗш троллейбуссен ҫулне вара малашне пӗрлештерме палӑртнӑ. Асӑннӑ маршрутӑн юлашки чарӑнӑвӗсем университет тата маштехникум пулӗҫ. Маршрутӑн вӑрӑмӑшӗ 42 километр та 300 метр. Маршрут ҫинче 19 троллейбус ӗҫлет. Пӗр районтан тепӗр района ҫитме пӗр сехет те 20 минут кирлӗ пулать. Халиччен вунтӑваттӑмӗш номерлӗ троллейбус чукун ҫул вокзалӗпе университет чарӑнӑвӗсене пӗрлештернӗ пулсан, малашне вӑл Мир проспекчӗ, Эгер бульварӗ тата Ленинла Комсомол урамӗсемпе иртсе ҫӳрӗ. Ҫакӑ юлашки вӑхӑтра асӑннӑ вырӑнсенче ҫӗнӗ микрорайонсем йӗркеленипе те ҫыхӑннӑ. Хулара пурӑнакансем улшӑнусемпе кӑмӑллӑ. Ҫак маршрута улӑштарни вӑл, конечно, ҫынсен хамӑр халӑхшӑн, чӑваш халӑхшӑн, Шупашкарта пурӑнакан ҫынсемшӗн лайӑх. Ӗҫрен киле каймашкӑн, килтен ӗҫе каймашкӑн, да, ҫавӑн пек, наверное, мӗн. Ну, да, тӳрӗм ҫитме пулать. Кам заводра ӗҫлет, ҫавсене лайӑхрах пулать пулӗ. Рабочий класа. Ҫавӑн пек туйӑнать мана. Пересадка тума ҫинче куҫса лармасть те пӗр троллейбус ҫине, наверное. Ҫавӑн пек шутлатӑп. Маршрутсене пӗрлештерни троллейбуссен шутне те ӳстерме пулӑшать. Ҫавӑнпа та чарӑнусенче нумай кӗтсе хӑшкӑлмалла пулмӗ. Вунтӑваттӑмӗш троллейбус кашни пилӗк-ултӑ минутра иртсе ҫӳрӗ. Ҫапла ҫитес шӑматкунтан пуҫласа вунтӑваттӑмӗш номерлӗ троллейбуспа Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчен тӳрремӗнех Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районне ҫитме пулать. Троллейбус хакӗ улшӑнмасть. Укҫан тӳлесен вӑл 18 тенкӗ пулать. Транспорт карттипе вара 4 тенкӗ йӳнӗрехе кайса ларать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров, Андрей Шоклев.